Пятигорскы кӕронмӕ ӕрхӕццӕ конкурс «Лидеры России» ӕрдӕгфинал. Ӕркастӕн йӕ сӕйраг хӕс у хуыздӕр ӕмӕ курдиатджындӕр разамонджыты рабӕрӕг кӕнын. Йӕ архайджытӕ сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой алыхуызон хӕслӕвӕрдты. Цӕгат Кавказы федералон зылдӕй финалмӕ рацыдысты 30 адӕймаджы. Дыууӕ дзы сты цӕгатирыстойнӕгтӕ Хӕмыцаты Артур ӕмӕ Инга Тваури. Ӕрдӕгфиналы ӕдӕппӕтӕй бацархайдтой 260 адӕймаджы. Нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дзы уыдысты ӕстдӕсӕй. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Егъау флешмоб у командӕйы иумӕйаг куыст. Конкурсы архайджытӕ ӕвдисынц, командӕйы куыд зонынц кусын, стӕй ма сын фадат ис кӕрӕдзийы хуыздӕр базонын дӕр. Бирӕтӕ дзы конкурсмӕ сӕхи проекттимӕ ӕрбацыдысты ӕмӕ сӕ фӕнд кӕнынц баххӕст кӕнын. Фӕлӕ ныридӕгӕн проект саразын йӕхи фыццаг хатт чи фӕлвары, уыдон дӕр бирӕ сты. Уӕрӕсейы раззагдӕрты ном хӕссыныл Цӕгат Кавказы тох кодтой 8000 адӕймагӕй фылдӕр. Ӕрдӕгфиналмӕ дзы рацыдысты 263. Уыдонӕй 18 сты Цӕгат Ирыстонӕй. Я вот такой вот. Люблю много говорить и Мӕмӕ гӕсгӕ ӕппӕты зындӕр у конкурсы финалы архайыны бар дын куы нӕ уа, уый. Ӕркасты архайджытӕ сӕхицӕн стыр аргъ кӕнынц, уый хорз у. Конкурс та сын фадат дӕтты уыцы аргъ кӕнӕ фӕуӕлдӕр кӕнын, кӕнӕ нӕ. Ахӕм конкурсты адӕймаг йӕхицӕй тыхджындӕртимӕ фембӕлы, мӕ зӕрдӕмӕ уый тынг цӕуы. Конкурсы архайджыты хсӕн ис алы къабӕзты кусджытӕ, политиктӕ, экономисттӕ, амалхъом адӕм, йӕ тыхтӕ бафӕлварын кӕй бафӕндыд, уыдон. Концентрация всего этого интеллектуального Нӕ куысты хатдзӕгтӕй разы стӕм, бирӕ фарстатыл ӕрныхас кодтам, се хсӕн Цӕгат Кавказы кластерон политикӕ дӕр. Ныфс нӕ ис, нӕ хъуыдытӕ конкурсы аразджытӕ хицауады размӕ дӕр кӕй рахӕсдзысты. Ӕркаст стыр пайда хӕссы куыд бӕстӕйӕн, афтӕ конкурсы алы архайӕгӕн дӕр. Дыууӕ боны дӕргъы конкурсы архайджытӕ сӕхи фӕлвӕрдтой алыхуызон хӕслӕвӕрдты. Лидеры России конкурс ацы аз цӕуы ӕртыккаг хатт, фӕлӕ дзы журналисттӕн архайыны бар уыд фыццаг хатт. Сӕ бон сси разамонӕджы хуызы сӕхи бафӕлварын. Куыд разынд, афтӕмӕй уый сӕ къухы ӕнтыстджынӕй бафтыд. Журналисттӕн равардтонцӕ уӕхӕн барӕ, ӕма сӕхе цӕмӕй бавзаронцӕ, конкурсанттӕ ци уавӕри фӕуунцӕ, уоми. Гъазт разиндтӕй хъӕбӕр дессаг. Цудӕр цуппар сахати, фал фӕллайгӕ дӕр нӕ бакодтан, хъӕбӕр дессаг адтӕй. Ма мӕ хъӕбӕр фӕндуй, цӕбӕл дзурдтан начибон гъазти медӕг. Е царди медӕг куд исӕнхӕст уа, уотӕ. Конкурс арӕзт у Владимир Путины хъӕппӕрисмӕ гӕсгӕ. Президенты платформа «Россия – страна возможностей», зӕгъгӕ, йы раззагдӕр проект у. Йӕ хуыздӕр архайджытӕ систы алы къабӕзты ӕмӕ регионты губернатортӕ ӕмӕ министртӕ. Конкурсы фыццаг бон йӕ архайджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ ракодта Уӕрӕсейы президенты ӕххӕстбарджын минӕвары хӕдивӕг Цӕгат Кавказы федералон зылды Сергей Стариков. Смотрите не только на сцену, смотрите не только на наставников, смотрите вокруг. Я имею в виду, общайтесь друг с другом, знакомьтесь поближе. Потому что через какое-то время вы будете друг другу писать официальные письма и всегда будете представлять, что вы пишете не абстрактному человеку, а конкретному товарищу, который с вами сел за одним столом, который с вами работал в рабочей группе. И вы звонить будете не абстрактному чиновнику или там, коллеге, бизнесмену или еще кому-то, а человек, который с вами был рядом в течение нескольких дней. Ӕрдӕгфиналы уӕлахиздзаутӕ Уӕрӕсейы регионтӕй сты 300. Се ппӕтӕн дӕр радих кӕндзысты милуан сомы. Уыцы фӕрӕзтӕ хъуамӕ бахардз кӕной сӕ ахуырад кӕнӕ сӕ профессионалон квалификаци фӕуӕлдӕр кӕныныл. Ӕрдӕгфиналы уӕлахиздзауты хсӕн ма хуыздӕртӕ рабӕрӕг кӕндзысты Сочийы конкурсы финалы. Фадат сын уыдзӕн конкурсы фӕстӕ Уӕрӕсейы хуыздӕр разамонджытимӕ ӕмгуыст кӕнын. Баххуыс сын кӕндзысты сӕ проекттӕ баххӕст кӕнынмӕ. Хуасдзауты Алинӕ, Галина Григорян, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.